isut salakan tayo. Ubingken na taingan, intay nga di kanta, panang sarabuken Jesus, ngariti kapya. Idiritay nga di kanta, di kinatanok na. Hosana, Hosana. Ububingken na taingan, intay nga di kanta, panang sarabuken Jesus, ngariti kapya. Idiritay nga di kanta, di kinatanok na. Hosana, Hosana. Intay amin sa baten tiyapo, when intay amin sa rapwen tiyapo, when intay amin dayawen tiyapo tayo. Daisut salaka tayo. Ububingken na taingan, intay nga di kanta, panang sarabuken Jesus, ngariti kapya. Idiritay nga di kanta, di kinatanok na. Hosana, Hosana. Rugyan tayo dahil tiya panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat iraman tayo pa'y, ti karkararag tayo, dagiti kakabsat tayong agyaman ti panagkasangay da, ni Joyce Olep, kastamot ti Mayor Virgilio J. Valle. Agkatalag tayo iti Diyos, agkararag tayo akas pagilian, kas may sa agimong, mapaspas ang asangan, dagiti ado apan nubok, ado nga didigra, ngam nabilbilag ti Diyos, ngam anyaman ka dagitoy, masapul laeng agpakumbaba tayo nga agtalag ken kuana. Itinapakumbaba puso, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, kat pagbabawian tayo ida. Datay amin kuna tayo, agkonpesara, iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, iti panunot sa o aramid kan liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles kan sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Kristo ka siya nagpagkawan
nakan, di mo ipalubos. Akin ka may sinaan, mga asika, mga asika, mga asika, Apo. Mga asika, mga asika, mga asika, Apo. Mga asika, Apo. Gloria iti Dios, iti kangatuan. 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 Ket dito'y nagkakapiyagan na iti tatawa na imbag ti panagnak na kemda. Ibunan nagdaka, itanok daka, pagrukbaban daka, daydayawan daka. Ayaman kang ken ka, gaputin hindakla na dayag mo. Diyos ay langitan nga ari, Diyos sa maman na kabaling namin. Ket sikaw Apo mi Jesu Kristo, bugbog to nga anak. Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Sika mangikat, kadagiti basbasul ti lubong. Kaasyan na kami, kaasyan na kami. Sika mangikat, kadagiti basbasul ti lubong. Awaten kadaytoy, arararami. Sika sito tugawiti, makanawan ti Ama. Kaasyan na kami, kaasyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Yan tangay siksika, O Jesu Kristo, ti nasantuan.
Siksika uapo, siksika ti kangatwa, ititimpuyog ti Espiritu Santo. Ken iti gloria iti Dios Ama. Amen. Gloria iti Dios iti kangatwa. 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 Kumararag tayo. Man nakabalin kat manangaasi a Diyos, ilisi na kam kadi iti amin a pagdaksan, ipaay mo kuma nga awan lapet ti bagikan kararwami amang tungpal iti ipaannong mo kada kami. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw ti may kadwa may basa na adaw ti libro dagiti Makabeyo. May isa nga ina ken dagiti 7 a lalaki nga anak na ti pinatiliw ti ari. Pinapartida ida tapno mapilit da amangan ti karne ti baboy a may parit ti kadakwada. May isa kadagiti anak ti timmakder ket kinunana. Anya kadi tinamnamaen yu, agun-uden iti panangparigat yu kada kami. Kay kayat mi ti matay, ngem ti mangiwaksi kadagiti ugali, ken kanawidan dagiti kapuunan mi. Sakbay a mauyos ti anges, ti may kadwa kabsat, inyikis na iti ari. Sika anapeklan a kriminal. Mabalin na kami apatayen, ngem pagungaren na kaminto, ti ari ti sangalubungan, ket ikkan na kaminto ti agnanayon abiyag, gapu, tanagtungpal kami kadagiti linteg na. Kastamet tinaramid day ti may katlo. Idi na ibilin nga irwar na ti dila na, inwar na adagos, ket awan amak na, amangi tanggaya kadagiti ima na, sana kinuna. Inted kanyak ti Diyos, dagitoy nga ima. Ngem, napatpateg kanyak dagiti linteg na, ket namnamaek nga isublinan tumetlaeng dagiti imak. Nagraem ti ari, ken dagiti tattao na, itimpakita na akinatibker, ti pakinakem na, kenti kinatalugod ng agsagaba. Natay ti may katlo, insublat damet a dinusa ti may kapat, iti kastoy metla aranggas awagas, ngem dagitoy ti maudi a balikas na. Maragsakan nak amatay, kadagiti imayo, gapu taamok, apagbiagen nak tumanen ti Diyos, ngem sika Antiyoko, awanto ti panagungar iti biag mo. Ti sao ti Apo. Apo no agparangto ti gloriam, na mapnuak to iti rag-o. Denggem o Apo, tinapasnek nga asog ko, indengam ti panagdawat ko ti tulong, ipangag mo tinapudno akararag ko. Sinursurot ko ti dalan mo, ket pulos ajak pinanawan, agkararagak ken ka o Diyos,
agsipod ta sungbatan nak, talyawen nak ngarud, iti ipangag dagiti saok. Sa lakniban nak, kas ti panangalwad mo ti matam, sa lukuban nak kadagiti payak mo, iti biyag ko, gapu tanalintegak, makita kanto, ket gapu iti kaadam, no makariingak, mapno akto, iti rag-o. Ti maibasa na adaw ti may kadwa as surat ni San Pablo kadagiti taga Tesalonica. Sapay kumata ni Apo tayo a Hesu Kristo, a mismo ken Diyos nga Ama tayo, anagayat kada tayo, timangted kada tayo, itagnanayon atured, ken nasaya at anamnama, babaen ti parabor na, ket paturo den, ken papigsaen na kayo nga agaramid, ken agsao kadagiti amin anaimbag. Kaumudyanan na kakabsat, ikararagan da kami tapnog tultuloy ngagsaknap, asipa pardas ti sao ti Apo, ket may tanok akasmet iti panangitanok yu. Idawat yu met nga ispale na kami ti Diyos, kadagiti nakilo ken dakas at tao. Tasaan nga amin at tao adda pamati na. Ngem, mapagtalkan ti Apo. Papigsaen ken sa lakniban na kayto iti managdakdakes. Ti Apo, ti mangted iti dakdakkel a panagtalekmi kada kayo, nga aramiden yu kinitultuloy yu nga aramiden dagiti ibagami kada kayo. Sapay kumata ti Apo, idalan na dagiti puso yu ti panagayat iti Diyos, ken iti panangibtur nga ipaay ni Kristo. Ti sao ti Apo. Sidadaan ka mapo, ngagtungpal ti bilbilin mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantanok inagan mo, maitantanok inagan mo. Apulok tamtoy panunod ko, ipay mo kat bendisyon mo, tapno agtulnog daytoy puso, ngagtungpal na kemo. Sidadaan ka mapo, ngagtungpal ti bilbilin mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantanok inagan mo, maitantanok inagan mo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Napan ken Jesus ti sumagmamano asado sa iyo, isuda dagiti agkuna nga saan nga agungar dagiti natay. Maestro kinunada, insurat ni Moises dayti alinteg kadatayo, numatay ti may sa alalaki, ket mapanawan na ti asawa na nga awan ti anak da, rebbeng ti kabsat na nga asawaan ti balo, tapno aganak da iti pannakaanak daydi nagawan. Adda idi pito alalaki nga agkakabsat, nang asawa ti inauna, ngem natay nga awan ti putot na,
Ti maikadwa, inasawa na ti balo, kastamot ti maikatlo. Kasta ti inaramid dagiti pito nga agkakabsat, ket natay da amin nga awanan anak. Kamaudyanan na natay ti babae. Inton agungar dagiti natay. Si asino kadakwada ti akin asawa kenkwana, tanaki asawa da amin kenkwana. Insungbat ni Jesus, aga asawa dagiti tattao ditoy abiyag. Ngem saan nga aga asawa dagiti maikari nga agungar, ken agbiag iti masakbayan. Kasdala kadagiti angheles ket di damatay. Anak ida ti Dios tanagungar dan. Paniknikan ni Moises ti panagungar to dagiti natay. Iti paset ti nasantuan asurat apakasaritaan ti sumsumged akayo kinuna ti Apo kinunana ati Apo isu ti Dios ni Abraham, Dios ni Isaac, Diyos ken Diyos ni Jacob, kayat naasawen daytoy nga isu ti Diyos dagiti si bibiyag, saan a Diyos dagiti natay, ta iti biyang ti Diyos si bibiyag amin a tao. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Kanayong ko nga istoryaan at maestro mi iti subject mi, missiology. Hanya ti kahit nga sa una jay panagmisyon. Ka-SVD isuna, missionary, ibagbagan na kada kami, iyang angaw na kanyami, agsingsing petak ko na. Ikarkarigatak ti agsingsing pet. Tanong mapanak ijay langit, kunana, innak to singiren ni Ciprian, Bishop Ciprian. Sino ni Bishop Cipriano? Iso nga minti obispo idi nga nangibaga nga Nola Salos. Eklesia sa nya naganan. Mo, outside the church there is no salvation. Anak nga nalaing ti Latin. Nga ti ibaga na, ti saan nga mabunyagan, ti outside the church, no, haang ka nga nabunyagan, haang ka maisalakan. Ta agad-gather dati Kristiyano, idi dumakdakkel, extra ecclesia no lasalos ko na dayjay. Nya, outside the church, there is no salvation. Agad-gather dati agbali nga Kristiyano, idi, iso nga indeklarana ni Bishop, nga sinurot met ni Pope, the late Pope, Innocent III, nga kunana, no saan ka nga nabunyagan, awan ti pan nakaisalakan, kunana. Ngam kuna ti mission, haan. Ore dagiti tattao nga hanga nabunyagan, ngam di kultura, ken di wagas ti panagbiagda, ket maibagay iti ay anurutan ni Kristo, maisalakan dalata. Anya dagiti basic nga pakakitaan, respect for life. No dayta nga kultura, karespeta rin dati biyag, isakit dati biyag, at dapan nakaisalakan dita. Common good, anya ti common good, pagsayaatan iti amin, agaramid iti naimbag da tayo amin. At dapan nakaisalakan, uray dagiti haanpay nga na nadandanon ti Kristyanismo. Dagiti kakabsat tayo ti sabali, pamatik iso ibagbagada day jayan. Ngamda tayo haan, nagdevelop ti theology tayo, nagdevelop ti panursuro tayo, iso kunana, haan laengan nga dagiti nabunyagan, ti maisalakan, uray pa'y dagitay agtartarigagay ang mabunyagan, uray handa ammo ni Kristo, ngam wagas ti panagbiagda, maiyan nurot iti paglentegan ni Kristo, addan pan nakaisalakan kadakwada. Kakuna ni DJ Maestro may kunana, agsingsing petak. Tamapanak to ijay langit, innak to sungatan, amoy iti sungatan. Oh, innak to sungatan ni Cipriano, kunana, tapaya, imbaga na nga rod nga extra ecclesia, no, lasalos, outside the church, there is no salvation. Ngam binawi na laeng taagang angaw nga rod isuna, kunana, sa bagay, into no addaak ijay langit, masangsangok tupay nga tati, mapanmang berbirok day nga Cipriano ti kaado ti kararwa, kunana. Masangok tupay nga tati agsungsungat. Wana ka jay, diti ebanghelyo tayo kastoy. Saduseyo, dagiti napan. Anya dagiti Saduseyo, handa mamating agungar tinatay. Dagiti tattao nga mamating agungar tinatay, ti prinsipyo da dito'y lubong,
No nagkamalita kabsat mon patayo mon tapno awan paspasali. Dahil ti pamati da. No haanan nga makatulong ta tao pis ito mon ta pasalila dito nga papakpakan kas ti prinsipyo dagiti hangam mamati ti panagungar. Ngem da tayo a Kristiyano, ti prinsipyo tayo ti ibilbilin na uray kas ano nga basol kas ano pa nagkamaliti kayat na agbalbaliw ta apaya daytoy biag tayo ditoy transition laeng agdaldalyasat tay laeng mapantayo ijay. Iso nga hanga di ti sursurutan tayo kamali di jay panunot tayo nga no dakesen kapatayon haan nga kas ti Kristiyano nga wagas. Ti Christian way ka pakawanam bagbagaam ikam ti kundaway nga agbabawi tapno maikari nga maawagan nga anak ti Dios. Katatta dagitoy sa Saduceo kunada napandakin ni Apo Jesus. Daytoy sinubok da jilaing ni Apo Jesus kayat da nga iyabot nga handa nga mamati nga rod ti panagungar ti natay anya ti kunada kunati linteg tayo no natay DJ may isang lalaki kaawan anak na DJ balo asawaan ti kabsat na kapituda nga agkakabsa kakaasim mo din udid tuyon gasumpay mo ta anya mo dati nga babae nangasawa ti pito anya ti addakan niya na paya nga babalwan sa bali man ta panunot yon siguro ka da siding iti babati matana ta anya na ganan di mo nagda siding kanod ti lulwaan ko nana natay da amin imbag ka nga kasi ti pagluntagan tayon ka maikawaluak kada kang agkakabsat Diyos ko kadi ba kasi anya na ganan asawaan daan pangarig da dayjay katatta ko nana natay da amin dagito yung pitong agkakabsat awan anak da idi natay mo dati babae ko nana inton agungar dagiti natay sinno ti akin asawa naglawag sinno ti nakin asawa na may mayat magistorya ginadamag ko diyak amo no nakin barangay daytoy Salcedo nagiyadwa nga agbarkada na uma da babakit da nagsinnukat da bagim ni bakit kun pare bagim mo ni bakit ma-imagine no kasano dayta nga pamilya inton agungar dagiti natay sinno akin bakit nga ron nagsimswap da mahilig kay siya namin Salcedo nagsinnukat da kay isang kunana di pito nga nakin asawa natay mo di babaen sinno ti akin asawa ni Apo Jesus na insiriban asongbat iti panagungar dagiti natay kunana dagiti tattao ditoy lubong aga asawa da ngem ijay haan haantay ton nga mapanberberoken no sinno ti apong tayo haantay ton nga panberberoken no sinno ti asawan haantay ton nga mapanberberoken may santula ti obraan tayon anya ti obraan tayo kasla dala angheles kunana yung obra dagiti angheles agkan kantada sa dilangit pagdaydayaw, hallelujah, hallelujah. Dakam nga agrarek hanggang siguro nga makaumay di langit, tadi ka makakanta. Uri dagita sala agkanta no, adda tubay to na, kay makapanji langit, awan tubay to ni San Pedro Jay. Handan nga mapansin, awanan ti nangisit, awanan ti napudaw, awanan ti dakkel, awanan ti kalbo, awanan ti topol, hantay mapansin dagajayon, may sa der aramiden, agdaydayaw iti Diyos. Dahil ti imbagana, kadatayo dito'y lubong, agdalyasat tay laeng dito'y, ti us-us to nga biyag to, ijay ito. Kaday to'y biyag tayo dito'y, panagsagsagana. Amin nga aramid tayo dito'y, panagsagsagana. Anya dagiti sagana tayo, tapno makapantay to nga sigurado di ayan na. Anya ti umuna, surutan tayo ni Kristo. Anya ngorti, kunana ka, I am the way, the truth, and the life. Kasano pa nang surot mo kini Apo, anya dagiti kadadakkelan nga galad nga inted ni Kristo kada tayo, ayat. Kadadakkelan nga impakita na kada tayo, ayat. No surutem ni Apo Jesus, no ammom ti agayat, iso dayta nalaka nga maisalakan. Anya ngamin ti agayat, umuna. Kuna tayo, ti panunutem ti agayat, ti ammo ti agayat, is all about the other partihan nga bagbagi. No si kakaama ka, ay ayatem ti pamilyam, i-focus mo, haang nga jibukod mo nga pagimbagan.
Mabalim mo nga isyat mo basit no pada ka mga nga maan ang napatpatag jay barkada ken DJ pagayatam kaysa DJ pamilyam. No si kamot ta babae kano ay ayatem ti pamilyam, mayamot ano adda dagiti kasapulan mo ti bagbagi tayo ngem masapol ang ag-focus iji pamilya. Dandani man November 15 panagbubunos nagaduntuman ti unnat ti buok nan agtingtingig da nga umay makimisa handa pay agtalya-talyaw. Naalada ka bonus da. Ay kagbubutag mo di anak na. Mayamot ang haan ang napatpatag di pagayatan ti barabagbagi kaysa iti sabali. Di ti agayat. Kisayam di parabagim tapno ag benepisyo iti sabali agraman oras, laing, sanikwa, nya naganan amin tapno ag benepisyo de partner. Sino ti umuna nga makaawat ti ayat dagiti kabbalay mo. Kabbalay ti asawam anak mo. Haan nga dagiti kabbalay ang dagiti agbot-bot ti irikyo sayon to maited kanyak no idi pong turom yo. Anya dagiti isuda ti umuna. Haan tayo nga mangibagati agay ayatak ay ayat outside. Ijeruar ti balay ka, agay ayat ka, ngam di unag ti balay ka, haang us-us to day jay. Ti umuna nga mangnanam ti ayat mo, jay unag ti pamilyam. Dagiti ka arubam. Haan nga mabalin nga, umay kadtoy, mapangkad di barangay, mapangkad taili, mapangkad iti sa dinnuman, sinado nga, ibagam nga ita, nga to nga panagturay, ibagam nga ayatem ida, ngam di pamilyam ka, handamot mariri na dayta nga ayat, haan nga us-us to dayta. Tati pagtuladan tayo nga rod ni Apo Jesus nga iso ti ari ti ayat. Maikadwa nga galad nga mabalin nga tuladan tayo. Tapno adda ti pan nakaisalakan. Kinapakumbaba. Ti altar ni Apo Jesus, Diyos iso na, inarakop na, tinarukop abagi tayo, nagpakumbaba. Taumay na tayo iaon iso nga nagungar, taumay na tayo iraman iti panagungar na. Da tayo nga nabunyagan na iraman tayo nga makipagungar keng kuana. Kaari ti kinapakumbaba. Iso nga awan ako mati karbangan tayo nga agtangsit. Awan ko maat karbangan tayo nga agpangato. Kanayong ko nga ibagbaga, hanghanga akman dagiti tattao nga kasla adda nalimod nga salot ko kadakwada, dagiti tattao nga nakaadal damet, adda sa nikwada, uray adda position da, ngam di pan nakilangan dati tattao ka nagpakumbaba. Adda dagiti edukado, ngam di pan nakilangan da ka hamumari na nga adda ko adda no di puso da ka nagdalus kasla adda agsalsalutak man nga kala ko masalsaludwak dagiti nga tattao. Tano daduma ka nagtayo ma kala siyak mga taga-ubog mat ka apo no daduma ka adamod gapo tirigat mo tirigat ka into no nakalong aw basit ka kasla ak man nakaraman nga baeden. Kakaasi ngay mong ungar ka, apaw naka-abroad ba si di anak na awang pala makabulan ka, anya ti gusipang, kung kunana mo ti, di na maamo ka no gusipangan. Nakapaadal basit ka, ag trabaho mo ba si Jay, anak nan ka, nay, wow, nakanoam mo ti, ugot ti kamutin, di ka no sidsidanan ka, ham, spam, tosino, Asla karaman nga baed, nagrigat mga rinaan ito no kung kadi na maammo di naggapuan nan. Anyayati mabalin tayo nga pagkarit ni Apo Jesus kinapakumbaba. Kitaan nyo dagiti tattao nga mabinbendisyonan nga kankanayon ka nay MDRRM sila tang kay madanagan da kay amin nakaawat. Wen. Kinapakumbaba. Sino ti pagpakumbabaan tayo? Ang ni Apo Diyos. Dagta, no, daduma ka, itid na mo, dagito'y nga, panakilangan na kada tayo. Panakilangan na, no, daduma, dagito'y nga, didigra kada tayo, narigat nga awatin, no, daduma, no, tumangsit ti tao, personal, DJ, biyagan, dadailan na tilubungan. Kada giti kakabsat, Sibo, nagaduti na biktima, kakaasida, apay nga naglalayos, dagiti balbalay da, open pit mining.
Gitagom jidabaw nagado tinagrebelde di nga kakabsat ta apaya handa malabanan dayjay open pit mining da aglayos di ayandan ta apaya no tinakatugaw ka agom tinakatugaw ka bukod na nga paginteresan mininas da aminan ibagbagada tatay ijay kalangkwasan antay madanagan apo ta adda Cordillera Mountain tayo nga mangbitak day ta nga un angam inuten da mammeten. Ayan nanto nga rod dagiti sumaruno. Kananda mamatan, di awam lang. Iso nga no tagduma, nung umaton ti tao, bukod na ti pag-serserbian nan, alaen na, kamkaman na amin, iso nga tagduma, palagipan na tayo. Iso nga agpakpakong babatay, latta ko maitigrasya ti Diyos. Tatag, dandanag tayo ti bagyo. Anya mabalintay nga rod nga aramidan. Agparinto mga agkararag. Hantay mo mabalin nga alaen tabadang tayo taintay rautan dahi nga bagyo hamot. Awang gaway tayo, anya ti aramidan tayo, kneel down and pray. Kadagiti kakabsat tayo, napinpintas ti lubong tinapakumbaba. Anya pa ti napintas nga galad nga awaten tayo kin ni Apo Jesus tapno adda ti panakaisalakan panagungar. Anya dayjay pamakawan. Forgive. Isuna na makawan, pinakawan na tayon. Da tayo mat, rebeng tayo mati agpipin, nakawan. Narigat ti agbibiyag iti, galit, sakit tinakam, nagrigat ti agbibiyag ti, ada nagkamali kang hamo mapakawan, panpanisan tayo, parigatan tayo ti bagbagi tayo. Kano pinakawan na tayo ti Diyos, inyam ti rebeng na agpipin nakawan. Awan ti adda sakit tinakam na ijay langit. Isungorod nga kunak no dagiti ti tibiyag tayo dito inapraktisan tayo nga nawaya addaan ayat kinapakumbabakin pamakawan uray di unag ti pamilya maririinam ti langiten. Maririinam di unag ti pamilya ti langiten. Hamo nga orayon ijayen. No ti pamilyam ka agiburburay ti ayat dadtuyen. Kanong pumusay tayo sigurado Una nga rod dito ti Diyos ka Diyos dagiti si bibiyag uray dagiti immunangam da tayo adda biyag kadakwada. Adda nga rod dayta second life nga kungkuna tayo. Kadaya ti tartarigagayan tayo anya nga rod ti rumbang aramidan tayo idtoy pay laeng nakasaganan. Dito'y pay laeng nanamen tayon ti ayat. Nanaman tayon ti kinapakumbaba, nanaman tayon ti pamakawan. Ngam no hantay maibiyag ditoy. Uri ka no agkalkal yun to tatumang ta kakabagyan tayo nga mangikarkararag kada tayo. No hantay nga ninanam ti biyag ditoy, baka hanto pa'y nga agkuti kararwa tayo. Ngam no dito'y pa'y laeng ka addaday tuyan, baka nataros. So ti ko na manen ka, no awanak to ijay handak to beruk-berukan niya. Ayan na ngay ni Padimi kung kunayon to ka ijay langit. Ngam no awanak ijay alangan nga adda kayo mat. Nagpapada tay laeng Ngamahan nga dijay. Tarigagayan tay nga rod dijay nga rod ti kuana iso kunana ti panagungar ti kinapakumbaba ayat ken pamakawan isot mangi danon kada tayo tinagungar. Apaya nga daytoy nga maaramid kada tayo. Datayo nga nabunyagan, datayo nga nairaman ken Kristo. Inraman na tayo't ipapatay, tapno matay tayo iti daan nga kinatao, ngam inranod na tayo iti baro nga panagungar. Iso di jay may kakaisan to ken kuana iti rupan-rupa. Nga awan ton di diskriminasyon, awan ton ti lumamlamang, awan ton ti nasaysaya at ken namadmadi, may santulat trabaho tay daya anya dayay mangidaydayaw iti Dios. Beatific vision kunana dayay kita umon ti Dios makilanglagang kan iti rupan-rupa. Kanyang arti kapintasan nga aramiden tayo. Dito'y pailaeng praktisan tayon. Dito'y pailaeng ibibiyag tayon. Dito'y pailaeng karkaritin na nga iburburay tayon. No naaramid tayo dayta ay kinataros to mo ti ipapantayo ken kuana. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos. Ama aman nakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin a makita ken di makita.
Bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos a nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw. Napaypayso a Diyos a nagtao ti napaypayso a Diyos. Naiyanak saan a naparswa. Diyos a kasmetlaeng iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo at tao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Imulog a naggapo sa dilangit, kat nangalay ti bagina iti tiyan ni Berhen Maria. Iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kastamet a nailansay iti krus, gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat. Imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarayan na dinto agpatingga. Mamatiak met ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamatiak met ti iglesia maymaysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat babaen, ti panagbunyag tayo, nairaman tayo, iti nagloryaan a panagungar ni Kristo. Dumawat tayo, iti tulong iti Diyos tayo. Tapno, maikari tayo, ang makisango kenkwana iti rupan-rupa, inton umay, iti sabali abiyag. Kuna tayo, iti tunggal panggep, apo denggem ti kararagmi. Idawdawatan tayo, dagiti mang tartarawidwid ti simbaan tayo. Tapno agpaay kuma dagiti rigrigat ken banbannog da apakay salakanan da inton maudi nga aldaw. Kumararag tayo. Idawdawatan tayo ti gobyerno tayo. Tapno dagiti programa ken proyekto nga inkarkarida ket may trabaho da anasayaat ken nadaras ti panakay patungpal da. Kumararag tayo. Idawdawatan tayo ti gimong tayo. Tapno babaen ti panagtitinulong ken panagsisinaranay nang runa dagiti makabalin maparangay apada-pada iti biag ti tunggal maysa. Kumararag tayo. Idawdawatan tayo dagiti napanglaw, marigrigat ken may dadanes, tapno ti pammatida ti panagungar ti bagi, agpaay anamnamada iti nasayaat a masakbayan. Kumararag tayo. Idawdawatan tayo met, dagiti minatay tayo, tapno mairanod da kuman iti panagungar ni Kristo, ket maragpatdan ti agnanayon a biag. Kumararag tayo. Agulimat tayo, antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo, adimawat titulong tayo amay karkararag kadakwada. Dagitoy apo ti ununnoy mi, denggam ken patgam ida. Tulungan na kami iti panagbiag mi dito'y rabaw ti daga, aging ga iti biag nga agnanayon, dawaten mi da ito'y gapumetlaeng ken Kristo nga apo mi. Awaten ka duwapo, dagito'y sagot ti tao, nakurapay makitangem ayat ti linaunda. Manikot ti bantay, baybay karayan ken talon, di nagbanugan ni tao may miik daton.
dagitoy ti bunga ti anus recta ken rigat apagyaman miken ka ken mangyep kas ken ayat awatem ka duapu dagitoy sagot ti tao nakurapay makita ngem ayat ti linaunda kadagitoy nga ima nga ita silulukat mangiyawat kadagiti daton anak no anayat sunda kuma metlaeng ti pagkayawatan ti kapyarag sakit ayat anak Diyosam awatem ka duwapo dagitoy sagot ti tao nakurapay makita ngem ayat ti linaunda kadagitoy nga ima anak kayawatan ti kapyarag sakit ayat anak Diyosam isudan to kuma metlaeng ti mangisaknap kadagiti amin a tao ti wagas ni ayat awatem ka duwapo dagitoy sagot ti tao nakurapay makita ngem ayat ti linaunda maniputi bantay baybay karayan ken talon pinagbanugan mida umay miidatu metlaeng ti pagkayawatan ti kapyarag sakit ayat anak Diyosam awatem ka duwapo dagitoy sagot ti tao nakurapay makita ngem ayat ti linaunda kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kahit may paaya pa kay daydayawan kan pa kay gloryaan tinagan na kan kastamet na pagimbagan tayo kan ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na apo iti dayti a sakripisyo iwaragawag mi ti makaisalakan a panagtutuok ti anak mo kitaem kada si aayat dayti a panagdaton mi tapno malakaman mi dagiti imbunga ti ipapatay kan panagungar na gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo at dakuma kada kayo itag-ayo dagita puspuso yo agyaman tayo iti apo at Diyos tayo pudno onay may ikarigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kadagnanayon a Diyos gapo ken Jesu-Kristo nga ay ayatem nga anak mo iso ti berbum kat gapuken kwa na inaramid mo dagiti amin nga adda kat iso pa'y ti imbaon mo aman nobot ken mangisalakan nagbalin a tao babaan ti Espiritu Santo kat impas ngay ni Berhen Maria inyon nak na dagiti ima na ide nga agtutuok tapno parmekan na ni patay kat iparangarang na ti panagungar iti kasta tinungpal na tinakem mo kat ginunod na tinasantuan nga ili nga agpaaykan ka
anansata, makidanggay kami kadagiti angheles, ken kadagiti amin asa santos, amang ibunannag kadagiti pakaidaydayawam, ket iti maymay sa atimet ko nami. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Dios dagiti amin parswa. Ti langit ken dagalap noda, iti pagkaydaydayawan. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatuan. Madaydayaw tumay, iti naganti Apo. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatuan. Hosana iti kangatuan. Hosana, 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 Hosana iti kangatuan. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mingarod, ti paay mo ta Espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kati paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted, kadagiti disipulos na, kat kinunana, alain nyo, kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, isa mayawat to, ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday, di pa nang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kening ka panagungan, inakamit sa lakan, manubot sa ngalubungan. Babaen ti krus mo, kening ka panagungan, inakami sa lakan, manubot sa ngalubungan. Itingarod panangilagip mi, ti papatay, gan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, ken ti kalis, ti pannakaisalakan. Agyaman kamken kata impaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kamken ka. Dawatin mi Apo, tada kami amakirano, diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kamkuma, ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia, manaysaknap iti sangalubungan, kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apim mo sayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim.
Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag ket magiranod kamto ken nainggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda a nakapudno a nagserbi ken kaditoy daga makikadua kamto kadmet kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dilangit, madaydayaw, dinagan mo. Dumeng kuma, ipagaryaw, matumpal kuma, dinakem mo. Dito'y daga sa dilangit. Item kadagka tiyaldaw ito'y ikanen mi di pa dinayon nga aldaw pagkawanen dagiti basbasumi kasmet kuma iti pamakawan mi kadagiti met nakabaso kada kami dinakamet baybayan nga umanbubot iti suliso iti salaka Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok may kanawa kami kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Tapukwam itituray ipanagkabalik ken daya tiyag nanayon aging tuwag sardan. O Apo mi a Jesucristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ted ko kada kayo, saan kad adagiti basbasol mi timingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo.
Iti napakumbabakin napnon ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay aming kapya. Kapya. Cordero ti Diyos sa mangikan, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asika, kada kami. Cordero di Diyos sa mangikan, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asika, kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikan, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, iden kada ti kapya, iden kada ti kapya. Kakabsat adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karing o may kakanyak, ngem ti may salay nga sa mapaimbag tontoy kararo.
Kumararag tayo. Agyaman kam ken kaapo, iti panang taroon mo kada kami itinasantuan nga Eukaristya, ket dawaten mi ita kaasim. Tapapigsaen ko mati Espiritu Santo, tinadyosan abiyag kada kami, ket agbiag kami anapudno ken ka. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Agtugaw tayo apagbiit. Tultuloy tayo latati agkararag Apo, iti daytoy sagsaganaan tayo, ken may palpalagip latati panagan-annad niya, sumurot tayo, kadagiti ibaga dagiti mangidadaulo kada tayo, tanarigrigat dijay agisalsalakan ngam dijay agannad niya, ibaga da nga awan ti mapan agpakat ti bubo hangkay pay mapmapan. Nakapanan tay bubok, nakaalan, nadadalag iyayen, so nga dakamlatan niya. Agannad tayo. Kalpasan tinasanton a misa, maaramid tay blessing de Yahol tayo, dagiti mayat nga makidanggay, may kayto amin bas Apo, dagiti imay nakiragragop, amin nga timultulong, anyaman nga wagas, ay kapagyamanan tayo ta, grasya ti Diyos, ikararagan tayo, dagiti naayat nga tumultulong kada tayo, adaya ka bunga ti pamati, bunga ti ayat ken panagbibinnuray. Kadaytoy bunga ti ayat yo, kukayo Apo, hanggo mo mabalin nga itugot, alagan nga kasla agpag-ong nga bagkatek tahol nga pumanaw niya, kuka ti parokya, bunga ti pakakitaan ti ayat. Kagtultuloy lata ti grasya, ala agsisin naranay tayo. Adanto basit blesan tayon to, adanto basit pagsasangwan dagitay mayat. Tumakder tayo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Agdumog tayo, taawaten tayo, tinadaeg a pamindisyon. Ti Diyos Apo ti liwliwa ornosen na kumadagita aldawyo, tapno makapagbiag kayo asi kakapya, ket punwen na kayo kadagiti bendisyon na. Isalakan na kayo kumaadi agresat kadagiti amin ariribok, ket pasingkedan na dagita puso yo iti sidong ti ayat na.
Pabaknangen na kay kumati Diyos, kadagiti bertudes, ti inanama, ti pamati, ken tinadyosan nga ayat, agbyag kay kumaanagagat nga agaramid, iti naimbag, tapno mairagpat kay ito, iti agnanayon, a kinagasat. Ti pamendisyon, ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba, ket agbati ko mga agnanayon, kada kayo, ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Anya na kinaragsa,